La région de Buzgan, i tettwalim akka dagini. Teṭṭef akka lǧiha n luḍa, kan akka qqaren-as luḍa. Iɣil Tẓibba, Iɣil Tẓibba i tqerruyt akini. Voilà, Iɣil Tẓibba. Umbeɛd ad tṣubbeḍ ɣer luḍa. Umbeɛd tudrin ar d asawen, Taẓrut, tettwalim akkit. Yeqqel tura, tudrin presque dduklent, Tibekkar, akkit. Umbeɛd ad truḥeḍ akka, ma teffɣeḍ-d ar Ibuyisfen, Buzgan. Buzgan akka tettwalim dakini. Tagi d la ville de Buzgan. Ẓer amek ad d-ffɣent les photos-agi, teṭṭafeḍ de loin. Voilà. C'est des bâtiments tura i d-yuqmen, zik drus n yexxamen yellan. Mbeɛd ṣubb-d ar d akessar si Buzgan Village. Buzgan Village, rnu At Sidi Ɛmer. Mbeɛd ad tṣubbem un peu plus, dakini d taddart n Ssaḥel, yettwassnen s tmeɣra ukermus. Tagi d taddart n Ssaḥel. Akka tt-yettwalim. Voilà, uya d takini tettuɣal d tamdint. Axaṭer lebni tura d lbaṭimat, bennun, akal ixuṣ, donc bennun, ssalayen imdanen, atmaten beṭṭun, donc ttalin-d les bâtiments i taddart. La taddart taqdimt, d takini d talemmast. Akini uya d tinna ttrénovin ixxamen, bennun, ttɛawaden lebni. Voilà, tagi d taddart n Ssaḥel. Akka tettwalim. Umbeɛd sennig s ar d asawen akk uya d taddart Iḥiṭṭusen. Tagi d taddart Iḥiṭṭusen. Donc, taddart tettwassen, taddart n Iḥeddaden. Iḥeddaden, Aḥiṭus. Mbeɛd sennig-is d Ayt Yexlef. Ayt Yexlef, taddart n Ayt Yexlef. Voilà. I taddart-agi tettwabna la première école. Anda ɣaren